Kolesi vengthar pastor bial ko ran mi pui tele Fianrial Hun min man pui tu zawng te voin ni som ni le pasari me kum sang ni som ni pakhat ningani hian kan lalpa Isu Krista mingin chibai ka buk le chu voin kan Fianrial Hun a hian nimin lama kan thusoi mawlh rawh ti chun zom nan kalphung nget nei lo khopin zui zel ro ti thu kan ngai tu tlang le don ni pathian thu ilo ngai thang u petera le khathon pani na bung khat chang sari le chang re thu in pathian ngai sakna chuan u naw te mangai na tel ula in u naw te mangai na chuan mangai na tel ro chung chu in ta nia alo punzel si chuan kan lalpa Isu Krista hriat na kong a hian that chelo le ra lo lovin asiam thin chawani amen ring tu te hian kan rin na konga bul kan chana changin ti thandan kalphung mumal nei kan dua chutiang zui chu kan tuma min kai ruai tu tan min mang fo thin entir nan felna lam konga le pathian an na kong zo kan han tuma ke kan han pe na nuam po kan tia a hlotin na kan mu phei chon kan lim thin bansan kan nei rualin ti than kalphung net tu na tang chuan he tiang hian ko to ang ti ngai dan kan siam fo thin he hi thilomum le mason na duam takani chuti rualin helai mun hi rang taka kalsanin tharawa kan than bel zel tur ani helai muna hian kan top mai chuan tharau lam chapo na ring tu te hian kan nei thuai thei don ani tukina hian ngun takin ngai tu la I Christian nun zokha ilo pathian reng thei ania entirnan nitin hun binein Bible chiar le tong trai hun in ei thin chu I thil ti chuan pathian lam hoitir lo chein chung thil te chu ilo pathian zok thei tak ngun takin ngai tu ro nang ma ber khalungoi em sin pathian ber hi alungoi fam kim lo thei tak lalpa Paul turin Fianrial Hun ka mangdon ti ni soya ma se ni lo lalpa ni lovin I thil ti tura chu ingai poi mo zokani inuna kim lo lauma itlin lo na te hriat tumla inuna kim lo chu nei ngei tumin hun tha tukin hian zongal che mandeu khan BSI Sewing Circle magazine a khan thon thuam je nei deuh mai anron ta langa lalpakhat hi omazing tin khel lovin biakina atong trai thin tu khat chu tho hai pal lau maya setana hian aron kai thowa thoro itong trai hunania aron tia lal chona ma kai tho tu chu an ena makati bima he nang setana ene tinge chong trai tura min kai tho tina zot leta setana chuan itong trai lo chuan I tho huna in thiam lo telanga chu mikal zel chu katana boi tlang mai potong trai ro tina chang he thon thu toy hian fia thaka tar lan chu kan ti thin me khi ngaia nein pathian ain kan lo ngai poi mo zo kren thei ve thlat mai kan thil ti hi chuan vol don em vele thien tu pathian an na nei tur chon kan lalpa nuna ne takin in chela ti chuan ma ni po in shelo khopin kan zia abet ni donani kan tharau nun na wangin englai po in ma ni kan in enfia thina chuti chuan kan nuna kim lo lai kan mu thei thina ni kalphung nget le ti thandan nei thei lo khopa pathian du dan kal thei turin in bot se ro le pathian mangai na mi ai chi ne phot chuan mani nun chinral na mun ania wangin kan mi mal chin than le du dan a langsa thei to lova kalphung nei nom zia nei lova ati thin te ba ka ati ngai lo te ati than lo te po ti thei turin pathian in roi zok thin ani thin tu I chin thin kalphung ilo nei te khan iril rualo thlat chuan pathian ni lovin nang ma zokin ramri khamanga ti theilo chin inayang chutiang ani chon I tharau nu na kim lo alom ti nani Isu chuan van nun fam kim ane wain khoi muna po omse pathian nen an leng dun the inuna khan pathian kalve theilo na lai awmen tru lo chin inem chuta tak chon pathian tan mun ken la ama hrian nai lo thanga ama ziai pudonani kalphung net ti velai boi to lowang inun chuno pang nunang me poi soi lo le thiang lim pathian ta na kai hroi nuam ani the nya pathian in thu malsawm ro se amen